ureuëng jameun, meunyoe patah luweue meulasah, ikatlah ngon awi lilin. Ata nyang kana beugét tapapa, meulimpah susah bak tamita laén. Nyan bahasa ureuëng awai. Meunyoe dalam hadis Rasulillah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Hidup tak hidupnya Islam pada seseorang tergantung ilmu yang dia cari dan ilmu yang dia dapatkan. Ngon na iéleumé, Islam geutanyoe kuat, iman geutanyoe seulamat. Karena tanpa ilmu, semuanya akan terasa gelap di hadapan geutanyoe manusia. Intinya, tanyoe hana tateumé pahami, adakah ini nikmat, adakah ini laknat, adakah ini karunia, ataupun ini adalah azab daripada Allah. Iéleumé agamalah yang menentukan, artinya iéleumé nyang benar, iéleumé nyang nyoe nyang geuyue mita bak geutanyoe, geuyue useuha, bék ilée tamaté meunyoe gohlom tanyoe diyakin lé até, aman lheueh tamaté pakriban teumpat nyang seubeunarnya. Neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub oleh seorang mursyid nyang arif billah, "Ya ikhwani, la ta'manu bi dunyaka." Jangan pernah kamu merasa aman, wahai saudaraku, dengan dunia yang telah engkau dapati sekarang ini. Han aman geutanyoe deungon keuadaan geutanyoe uroe nyoe. Tanyoe kana rumoh, mungken rumoh nyan jeuet tapeugah rahmat. Tanyoe na keuluwarga, na harta, boleh saja itu kita katakan adalah rahmat. Adakah kita aman daripada kematian dengan na piasannya? Han. Sampai dengan kapan pun jangan pernah kamu merasa aman daripada apa yang telah engkau capai dalam dunia ini, kecuali targetkanlah, adakah kamu aman setelah kamu berpindah daripada dunia ini? Aina maskanuka? Di mana tempatmu setelah ini? Kiban hi geutanyoe lheueh taminah inoe. Ini adalah ketentuan. Islam adalah satu agama yang selalu saja mengarahkan umatnya. Islam adalah tatanan kehidupan yang disesuaikan lé Allah supaya makhluk Allah, manusia ciptaan Allah yang tinggai dalam dunia bék seungsara, singoh uroe kiamat bék sampai jeuet keu umat nyang meurana. Ci mita iéleumé meutuwah nyoe, supaya lé geutanyoe ngat bisa tapahami mana seubeunarnya nyang neujanjikan lé Allah. Memang beutôi haba ureuëng tuha, patah, meunyoe teukeudi patah luweue meulasah ikat ngon awi lilin. Óh watée patah luweue, beurati meulasah nyan han jeuet tapakée. Nyan bahasa kinayah. Uroe nyoe geutanyoe takalon di mana-mana. Meulasah ka lagak, péng gampông ka meutamah. Meulasah dari kayée ka jeuet keu boton. Bahkan óh watée takalon u ateueh, meunyoe ngon péng droe teuh han jeuet tapeugét. Geutanyoe tameukarat-karat peugét meulasah, tameukarat-karat peugét pula. Dan beugeutanyoe tamita cara untuk tapeumudah orang-orang beribadah. Teutapi ingat, meulasah nyan teutap soh lagée uroe nyoe. Hana arti meulasah lagak, meunyoe memang meulasah nyan hana jaminan untuk seulamat. Meunyoe ureuëng jameun hana boton geuh, nyang na igat nyan meulasah lagée balée nyoe. Pakon hana soe ék ateueh balée, mungken lheueh jih ka patah. Man óh watée ka patah kiban cara peue tapeurubah, keudeh tagantoe balée laén. Hai, bubé, hana payah geupeugah. Ata nyang kana peutimang mantong gohlom teuntée nyang tapeuna dudoe leubeh lagak daripada ata nyang kana. Dan gohlom teuntée le. Ikat ngon awi lilin, neupeugah. Hana payah gantoe laén, tamita taloe mantong taikat. Dan taloe-taloe nyang keu. Nyang teuh taloe nyang keu. Taloe nyang keu itulah ilmu agama. Iéleumé nyang seubeuna-beunarnya nyan taloe, neupeugah. Ata nyang kana beujroh tapapah, nyoe dayah kana, ci peutimang siat ramé-ramé. Bék tayue jak peutimang bak pimpinan. Bék tayue jak peutimang bak gurée-gurée inoe. Tanyoe nyang po teumpat, i gurée keunoe geuhijrah. Gampông droeneuh pat di Ulée Glé, neujak cah uteuen nyoe peubuet hijrah. Apa tujuan hijrah? Dan ini adalah kon pilihan galak-galak jiwa. Kon galak-galak droe geujak mita lampôh soh, geujak cah beuluwah ngon hi ureuëng kaya. Kiban cara tapeugah kaya? Tanyoe geupeugah bak lôn, Abi nyang nuang. Puih, nyoe han teungoh kulét kuéh malam. Peugah utang jai that. Padub utang droeneuh? Nam bacut. Lôn peugah, dit. Pakon neupeugah dit, ilôn jai bak droeneuh. Nyang keujeuet, i droeneuh, naseb han teungeut neuh. I droe kutika pujue tu. Hana neumata teuka lôn, han tateu'oh lé. Tetapi inilah kehidupan. Merasa nyaman dengan ata yang dirasa aman, merasa nyaman dengan ata yang hana aman menurut Allah, itu merupakan musibah yang sebenar-benar musibah. Maka oleh karenanya, meunurot takalon suasana inoe bak geutanyoe, dalam dua lhée thon, gohlom trok angka 5 thon, lagée nyoe meuubah suasana, alhamdulillah, lôn yakin, ureuëng Meulasah Sagoe khususnya, dan jiran Meulasah Sagoe secara umumnya, masyarakat Trienggadeng secara keseluruhan, hana tapeugah ureuëng laén. Geutanyoe, tanpa kehadiran geutanyoe dalam lampôh nyoe, mungkin lampôh nyoe gohlom beurubah dit. Meunyoe ngon sidroe teungku geupeubuet, nyoe teungku hai. Makanya, nyoe sama-sama tameupinah-pinah jahi. Tameucre-cre jahi nyan bék tacok. Bék lé geutanyoe lagée geupeugah lé ureuëng awai, "Janganlah kamu bersikap seperti sikapnya Abu Jahal. Janganlah kamu bersikap seperti sikapnya Abu Lahab." Abu Jahal bukan orang bodoh. Abu Jahal sebenarnya orang cerdik. Kesalahan nyang na bak Abu Jahal, dia ingkar terhadap kebenaran. Abu Jahai sidroe ureuëng nyang bisa doktrin ureuëng laén. Man saboh nanggroe Meukah payah seumah di ateueh Abu Jahal. Abu Jahal geukampanye, neupeugah meunoe, neupeugah meudéh, neubri gambaran keupada masyarakat Meukah meurasa nyaman deungon jahiliyah. Óh watée dudoe ureuëng ka mangat ngon bangai, watée dudoe-dudoe ureuëng ka mangat ngon salah, watée dudoe-dudoe ureuëng ka mangat ngon geuseumah beurhala, padahal mereka yakin beurhala itu tak bisa berbuat apa-apa. Tetapi karena kebodohan yang telah menjiwai, akhirnya orang Mekah merasa nyaman dengan kejahilan yang ka lheueh geupeuleumah lé Abu Jahal. Abu Jahal kon ureuëng bangai, Abu Jahal kon ureuëng ngeut. Sebenarnya dia itu makhluk yang sangat cerdik, tetapi sayang, dia itu ingkar terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah. Makanya, watée trok Rasulullah geujak dakwah, Abu Jahal geukira nyan musoh. Karena sudah lama hidup dalam kegelapan, ka lagée burông nah mangat duek lam seupôt. Iya, meunyoe peungeuh. Ureuëng meunyoe ka mangat duek lam seupôt nyan hana mangat gobnyan trok peungeuh. Lé ureuëng Meukah ka mangat lam seupôt nyan, dudoe trok cahaya neupeutreun di Allah melalui amar ma'ruf nahi mungkar nyang geusampaikan lé Rasulullah. Lé awak Meukah merasa terusik. Kenapa? Karena mereka nyaman dengan kebodohan yang telah didoktrin oleh Abu Jahal beserta kawan-kawan. Imeuneuh nyang keuneuk peugah meunoe, nyoe uteuen nyoe hana soe cah, woe mantong woe bak-bak thot. Teutapi dudoe meucah keudroe, bak taduek i rumoh roh tateubiet, parang tumpôi pakat asah lom. Nyang hana keukuatan, tameupeugah-peugah, tameuhôi-hôi ureuëng, lam siklip-siklap, ata nyoe gadôh. Lé ureuëng Madinah hana geudebat. Watée trok Rasulullah, mereka tidak pernah terpengaruh dengan kesalahan. Cuman ureuëng nyan gohlom trok keubeunaran. Watée ka trok Rasulullah, karena nyan ata geupreh, akhirnya ata nyan terlalu mudah. Islam berkembang sangat cepat watée ka trok Nabi keudeh u Madinah. Tolong-menolong antar sesama. Neubeudôh ureuëng Meukah geujak u Madinah. Beudôh ureuëng Madinah bantu ureuëng Meukah ramé-ramé. Kareuna geuteupeue bak ureuëng Meukah nyoe na mutiara nyang peurlu diseulamatkan. الله وملائكته يصلون.